Wolo ni ji etɛ. Lalai 63 kɛyashi 89. Lala 63. Nyɔŋmɔ jalɛ saneyeli. Lɛɛlɛŋ, Nyɔŋmɔ hi ha Israel. Ehi eha mɛi ni atswiiaŋ tse lɛ. Shi mi lɛ, eshwɛ sharao ni minane atɔtɔ. Shwɛ sharao kulɛ mishane. Ejaakɛ be ni mina bɔ ni mɛi fɔji eshwere lɛ, mihiɛ kɔ yiwalɔi lɛ aninamɔ lɛ nɔ. Ejaakɛ amɛbɛ piŋmɔ ko lɛ, amɛgbɔmɔtsei yɛ hewalɛ kpintiŋkpliŋ. Adesai ahaomɔ lɛ eko kwraa gbaaa amɛnaa lɛ, amɛpiŋ tamɔ adesai krokomɛi. No hewɔ lɛ, hewoo etsɔ kuɛnii ni amɛwo, ni yiwaa ji amɛhebo. Fɔ sɔŋŋ eha amɛhiŋmɛi eklɛŋ emamɔ shi. Amɛtsui eyimɔ obɔbɔ kɛ kwashianii. Amɛyeɔ mɛi ahe fɛo, ni nishaianii he amɛwieɔ. Amɛfaa amɛhe amɛwieɔ, ni mɛi apiŋmɔ pɛ he amɛjwɛŋɔ. Amɛhaa amɛnaa yasaa Nyɔŋmɔ tete he. Amɛdaaŋ wiemɔi ekpele shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Hewɔ lɛ Nyɔŋmɔ webii lɛ ekpale kɛtee amɛŋɔɔ ni amɛkafo amɛ. Ni amɛnaaa tɔmɔ ko yɛ amɛhe. Amɛkɛɔ akɛ, te Nyɔŋmɔ aaafee tɛŋŋ ni ele hu? Ani Ŋwɛinyo lɛ aaale? Naa, bɔ ni mɛi fɔji yɔɔ nɛ. Daa nɛɛ amɛhe ejɔ amɛ, ni nii lɛ, na kɛkɛ amɛnaa. Yakatswaa po mihiɛ mitsuiŋ keŋkeŋ, ni miwooo miniji ahe muji kɛ efɔŋfeemɔ ko lɛ. Minaanɔ daa jenamɔ, ni agbalaa mitoi daa leebi. Eji mikɛɛ akɛ, mawie nɛkɛ, kulɛ miyeŋ owebii lɛ ashwiei lɛ anɔkwale. Shi be ni mibɔ mɔdɛŋ masusu he koni manu sane lɛ shishi lɛ, mina akɛ ewa tsɔ kɛha mi. Kɛyashi mibote Nyɔŋmɔ he krɔŋkrɔŋ lɛŋ, dani mina bɔ ni minaagbee tamɔ ha. Lɛɛlɛŋ akɛ okɛ amɛ eto hei ni shamɔɔ trotro. Ohaa amɛtswaa shi, ni amɛhiɛ kpataa. Amɛhiɛ kpataa shwuaa, ni ŋmiŋmi loɔ amɛ kɛyaa kwrakwra. Amɛtamɔ lamɔ ni alaa. Kɛji hiɛ tsɛ kɛjɛ wɔ lɛ mli lɛ, amɛjeee fɛifɛi dɔŋŋ. Be ni edɔ mi, ni mitsui mli sha mi lɛ, aso moŋ kwashia mifee lɛ, ni mileee nii. Mitamɔ kooloo yɛ ohiɛ. Kɛlɛ, miyɛ omasɛi daa, ni ohiɛ mininejurɔ mli. Okɛ oŋaawoo tsɔɔ mi gbɛ, ni kɛ fee sɛɛ lɛ, ooohere mi owo onunyam mli. Namɔ miyɔɔ yɛ ŋwɛi fe bo? Ni nɔ ko nɔ ko bɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ ni mitaoɔ yɛ bo osɛɛ. Miheloo kɛ mitsui aaagbɔjɔ nɛ, shi Nyɔŋmɔ ji mitsui hewalɛ kɛ migbɛfaŋnɔ kɛmiiya naanɔ. Ejaakɛ mɛi ni ekwa bo lɛ ahiɛ aaakpata. Okpataa mɛi ni yeee bo anɔkwale ahiɛ. Shi mi lɛ, Nyɔŋmɔ masɛihilɛ hi ha mi. Mikɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ efee mibobaahe, bɔ ni afee ni magba onitsumɔi lɛ fɛɛ. Lala 64. Maŋkpɔmɔ he sɔlemɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, mɛɛba otsirɛ wɔ oshwie kwraa nɛkɛ? Mɛɛba omlifu lɛ jɛleɔ wɔ olɛɛhe lɛ toi nɛɛ? Kaimɔ osafo ni oŋɔ fee onɔ kɛjɛ blema lɛ. Kaimɔ Zion gɔŋ he ni obahiɔ lɛ. Dɔɔ ohe kɛya naanɔ amaŋfɔi lɛ amli. Henyɛlɔ lɛ efite nibii fɛɛ ni yɔɔ he krɔŋkrɔŋ lɛŋ lɛ. Ohenyɛlɔi lɛ ebɔ kunimyeli oshe yɛ ohe krɔŋkrɔŋ lɛŋ. Amɛshi amɛflaŋai yɛ jɛi akɛ kunimyeli he okadi. Amɛkɛ lemai miikumɔ yiteŋ gbɛ agbo lɛ he tsei lɛ, ni agbo lɛ tsei ni ayeye samai awo he lɛ, amɛkɛ lemai kɛ hamlɛ ekumɔ. Ni amɛma ohe krɔŋkrɔŋ lɛ naa la, ni amɛbule he ni ajaa bo yɛ lɛ kwrakwra. Amɛkɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, wɔbaaye amɛnɔ kɛwula shi. Amɛshashãa Nyɔŋmɔ kpeehei fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Wɔnaaa wɔkadii krɔŋkrɔŋi lɛ. Gbalɔ ko gbalɔ ko bɛ dɔŋŋ, ni mɔ ko mɔ ko kwraa bɛ wɔteŋ ni ele bɔ ni sane nɛɛ naa aaayakpa aha. Ao Nyɔŋmɔ, mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ ni henyɛlɔ lɛ aaabɔ ahora kɛyashi? Ani henyɛlɔ lɛ aaagbe ogbɛi lɛ he guɔ kɛaaya naanɔ lo? Mɛɛba osu onine? Mɛɛba osu ohewalɛ ninejurɔ lɛ owo omli shi? Kɛlɛ, kɛjɛ blema beebe lɛ, mi-Nyɔŋmɔ, mimaŋtsɛ lɛ, lɛ etsuɔ yiwalaheremɔ nitsumɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ogba ŋshɔ lɛ mli yɛ ohewalɛ naa. Ojwara ŋshɔŋ bonsoi lɛ ayitsei. Ojwara kooloo Leviatan lɛ yitsei lɛ wɔtsɔwɔtsɔ, ni oŋɔ egbɔmɔtso lɛ oha ŋaŋ kooloi koni amɛye. Oha nu hiŋmɛii kɛ faa niji tue. ni oha faa ni hoɔ daa lɛ ŋala. Shwane lɛ onɔ ni, ni nyɔɔŋ hu onɔ ni. Bo obɔ ŋulamii kɛ hulu. Bo oto shikpɔŋ kɛ husui lɛ fɛɛ. Bo obɔ latsaa be kɛ fɛi be fɛɛ. Ao Yehowa, kaimɔ bɔ ni henyɛlɔi lɛ bɔɔ bo ahora amɛhaa, kɛ bɔ ni mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ gbeɔ ogbɛi lɛ he guɔ. Kaaŋmɛɛ omɛi ni ahe waaa lɛ ahe oha kooloi kakawuai lɛ. Ohiɛ akakpa omɛi nɔnalɔi lɛ anɔ kwraa. Ohiɛ akakpa okpaŋmɔ lɛ nɔ, ejaakɛ shikpɔŋ lɛ nɔ hei ni ewowo duŋ lɛ, eyi mɔ tɔ kɛ yiwalɛ. Kaaha mɔ ni awaa lɛ yi lɛ hiɛ miishwie shi. Ha ohiafo kɛ mɔ ni efi lɛ fɛɛ ajie ogbɛi lɛ yi. Ao Naa Nyɔŋmɔ, wo ohe nɔ koni ofã ohe. Kaimɔ bɔ ni mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei bɔɔ bo ahora gbi muu fɛɛ. Ohiɛ akakpa ohenyɛlɔi lɛ abolɔmɔ lɛ, amɛhoofeemɔ ni kwɔɔ kɛyaa ŋwɛi be fɛɛ be lɛ nɔ. Lala 75. Nyɔŋmɔ ji kojolɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, wɔmiida bo shi, wɔmiida bo shi, ejaakɛ obɛŋkɛ wɔ, wɔgbaa onaakpɛɛ nitsumɔi lɛ. Kɛji be ni mito lɛ shɛ lɛ, mibakojo yɛ jalɛ naa. Kɛji je lɛ hoso kɛ enɔ bɔɔ nii fɛɛ lɛ, mi, mihiɛ ekulashiŋ lɛ amli kpɛŋŋ. Mikɛɔ mɛi ni shwaa lɛ akɛ, nyɛkashwaa, ni mikɛɔ yiwalɔi lɛ akɛ, nyɛkafea ntɛŋ, nyɛkafea ntɛŋ kwraa, nyɛkawiea kɛ kuɛŋti lɛ. Ejaakɛ kojomɔ jɛɛɛ bokagbɛ lɛ, ejɛɛɛ anai gbɛ, ni asaŋ ejɛɛɛ ŋa nɔ gbɛ hu ebaaa. Nyɔŋmɔ ji kojolɔ, ebaa mɔ ko shi, ni ewoɔ mɔ ko nɔ. Ejaakɛ Yehowa hiɛ kpulu ko yɛ edɛŋ, kɛ emli wein kpakpa ni miitswa afui. Ebaafo eko eha, ni shikpɔŋ lɛ nɔ yiwalɔi lɛ fɛɛ baanu. Amɛaashoo wein lɛ kɛ eshishi fɛɛ. Shi mi lɛ, mibanya kɛaatee naanɔ. Mala majie Yakob Nyɔŋmɔ lɛ yi. Ebaaba yiwalɔi ahewalɛ fɛɛ shi. Shi jalɔi ahewalɛ lɛ, ebaawo nɔ, ebaahole nɔ. Lala 76. Nyɔŋmɔ ji kunimyelɔ. Ale Nyɔŋmɔ yɛ Yuda, egbɛi tsii yɛ Israel. Eshihilɛhe yɛ Salem, ni Zion ŋɔɔ lɛ nɔ eyɔɔ. Jɛi ekumɔ henyɛlɔ lɛ gãimlibii lɛ kɛ tsɛŋ lɛ kɛ klante lɛ kɛ tawuu nibii lɛ amli yɛ. Ohiɛ yɛ nyam, ni ogbojee kwɔ fe naanɔ gɔji lɛ. Nibii fɛɛ ni hii kakalɔi lɛ ha lɛ, ashɔ̃ yɛ amɛdɛŋ. Tabilɔi lɛ gboi, ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ enine nɔ ewo ekɛfã ehe. Ao Yakob Nyɔŋmɔ, oŋa amɛyi, okpɔŋɔ kɛ enɔtalɔ fɛɛ tswa shi ni amɛgboi. Shi bo lɛ ohe yɛ gbeyei naakpa. Kɛji omli efu lɛ, namɔ aaanyɛ ohiɛ adamɔ? Ojɛ ŋwɛi tɔ̃ɔ obu atɛŋ. Je lɛ she gbeyei ni efee diŋŋ beni bo Nyɔŋmɔ ote shi okojo kɛhere shikpɔŋ lɛ nɔ nɔnalɔi lɛ fɛɛ ayiwala lɛ. Gbɔmɔ adesa mlila tete aaajie oyi. Mɛi ni aaje gbele mli yɛ ta lɛ mli lɛ, aaye ogbii juji lɛ. Nyɛwoa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ shi, ni nyɛyea nyɛshiwoi lɛ anɔ. Nyɛhaa mɛi fɛɛ ni bɔle lɛ lɛ kɛ nikeenii abaha mɔ ni he yɔɔ gbeyei naakpa lɛ. Lɛ mɔ ni ebaa lumɛi ashi, ni ehaa shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi sheɔ lɛ gbeyei lɛ. Lala 77. Miishɛjemɔ yɛ jaramɔ be mli. Mibolɔɔ waa mitsɛɔ Nyɔŋmɔ, mitsɛɔ Nyɔŋmɔ waa akɛ ebo mi toi. Mihaomɔ gbi lɛ nɔ lɛ, mitaoɔ Nuŋtsɔ lɛ sɛɛgbɛ. Nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ lɛ, miholeɔ miniji anɔ yɛ sɔlemɔ mli ni etɔɔɔ mi. Misusuma ekpɛlɛɛɛ miishɛjemɔ. Kɛji misusu Nyɔŋmɔ he lɛ, midɔmɔɔ ŋtsɔi, ni kɛji mishwie miyiŋ lɛ, mimumɔ tɔɔ biti. Okɔ wɔ yɛ mihiŋmɛi mli. Haomɔ sɔŋŋ hewɔ lɛ, minyɛɛɛ mawie. Mijwɛŋɔ blema gbii lɛ ahe, ni mikaiɔ teteete afii lɛ hu. Mitaoɔ mitsui nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ, mishwieɔ miyiŋ, ni mikpaa mimli. Aso Nuŋtsɔ lɛ kpoɔ mɔ kɛyaa naanɔ ni enaŋ mɔbɔ dɔŋŋ lo? Aso esuɔmɔ ni tsakeee lɛ sɛɛ efo kwraa kɛmiiya naanɔ lo? Aso eshiwoi lɛ hu asɛɛ efo kɛmiiya naanɔ lo? Aso Nyɔŋmɔ hiɛ ekpa edromɔ lɛ nɔ lo? Aso emlifu eha ekpa mɔ mɔbɔnalɛ lo? Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, midɔlɛ sane ji akɛ, ŋwɛi flooflonyo lɛ hewalɛ lɛ etsake. Mibakai Yehowa nitsumɔi lɛ, hɛɛ, mibakai oblema naakpɛɛ nitsumɔi lɛ. Majwɛŋ onitsumɔi lɛ fɛɛ ahe. Masusu onitsumɔi wuji lɛ ahe. Ao Naa Nyɔŋmɔ, ogbɛ lɛ he tse krɔŋkrɔŋ. Mɛɛ nyɔŋmɔ ko je agbo tamɔ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ? Bo ji Naa Nyɔŋmɔ ni tsuɔ naakpɛɛ nii, bo mɔ ni oha ana ohewalɛ yɛ majimaji lɛ ateŋ lɛ. Okpɔ̃ɔ webii ni ji Yakob shwiei kɛ Yosef shwiei lɛ yɛ ohewalɛ naa. Ao Naa Nyɔŋmɔ, be ni nu lɛ na bo, hɛɛ, be ni nu lɛ na bo, eshe gbeyei, ni bu kwɔŋkwɔŋ lɛ kpokpo kɛtee shishi tɔɔ. Atatui lɛ nɛ nu shwie shi, ni ŋwɛi shimɔ, ni srawai gbala yɛ he fɛɛ he. Oŋwɛi shiimɔ lɛ gbɛɛ kɛnyiɛ lasuogbele mli kɛho, ni osrawai kpɛlɛ ni je lɛ mli tse, ni shikpɔŋ nɔ kpokpo ni ehoso. Ofo ŋshɔ kwɔŋkwɔŋ lɛ, onyiɛ kɛtsɔ ŋshɔkei lɛ amli, shi anaaa onanemaamɔhei. Otsɔ Mose kɛ Aaron nɔ okpala omaŋbii lɛ tamɔ akpalaa tooku. Lala 78. Nyɔŋmɔ kɛ ewebii lɛ. Ao mimaŋ, nyɛboa mitsɔɔmɔi lɛ atoi, nyɛfea toi nyɛhaa midaaŋ wiemɔi lɛ. Magbele minaa mawie yɛ abɛbuaiŋ. Magbala blema teemɔŋ saji amli, nii ni wɔnu, ni wɔle, ni wɔtsɛmɛi lɛ gba wɔ lɛ. Wɔshiuŋ amɛbii lɛ saji lɛ eko eko nɔ. Shi wɔɔgba yinɔbii ni baa lɛ Yehowa anunyam nitsumɔi lɛ, kɛ ehewalɛ lɛ, kɛ naakpɛɛ nii ni efee lɛ fɛɛ. Ewo mlai eha Yakob shwiei, kɛ akpɔi eha Israelbii. Ewo amɛtsɛmɛi lɛ kita akɛ amɛtsɔɔ amɛbii mlai nɛɛ, bɔ ni afee ni nyɛbii ni baaba lɛ ana ale nii nɛɛ, bii ni anako afɔ tete koni amɛ hu amɛtsɔɔ amɛbii. Ewo mlai nɛɛ bɔ ni afee ni amɛkɛ amɛhiɛ afɔ Nyɔŋmɔ nɔ, koni amɛhiɛ akakpa Nyɔŋmɔ nitsumɔi lɛ anɔ, shi amɛye ekitai lɛ anɔ, koni amɛkatamɔ amɛtsɛmɛi kaniŋkajelɔi kɛ yinɔbii atuatselɔi lɛ, yinɔbii ni amɛhemɔkɛyeli yɛ Nyɔŋmɔ mli fiii shi kpɛŋŋ, ni amɛyeee Nyɔŋmɔ anɔkwa yɛ mumɔŋ lɛ. Tawuu gbi lɛ, Efraimbii ni emia kɛ gãi lɛ jo foi. Amɛyeee Nyɔŋmɔ kpãŋmɔ lɛ nɔ, ni amɛkpɛlɛɛɛ akɛ amɛaaba amɛjeŋ yɛ emla lɛ naa. Amɛhiɛ kpa nɔ ni etsu kɛ naakpɛɛ nii ni efee etsɔɔ amɛ lɛ anɔ. Efee naakpɛɛ nii yɛ amɛtsɛmɛi lɛ ahiɛ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, yɛ Zoan ŋa lɛ nɔ. Egba ŋshɔ lɛŋ ni eha amɛtsɔ mli kɛho, ni eha ŋshɔ lɛ tsɔ tamɔ gbogbo ni ma shi. Shwane lɛ, ekɛ atatu tsɔɔ amɛ gbɛ, ni nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ lɛ, ekɛ la gboŋaa tsɔɔ amɛ gbɛ. Eha tɛsai amli gbalagbalai yɛ shia ŋa lɛ nɔ, ni eha amɛ nu babaoo ni jɛ shikpɔŋ kwɔŋkwɔŋ lɛŋ amɛnu. Eha nuhiŋmɛi tsɛ kɛjɛ tɛsaa lɛŋ, ni eha nu ho tamɔ faa. Shi amɛka he amɛfee esha amɛshi Nyɔŋmɔ, ni amɛtse Ŋwɛi Flooflonyo lɛ hiɛ atua yɛ shia ŋa lɛ nɔ. Amɛka Nyɔŋmɔ yɛ amɛtsuiaŋ kɛ niyenii ni ba amɛtsine ni amɛbi lɛ. Amɛwie amɛshi Nyɔŋmɔ amɛkɛɛ: Ani Nyɔŋmɔ aaanyɛ aŋmɛ okplɔ yɛ ŋa nɛɛ nɔ lo? Etswa tɛsaa lɛ nɔ, ni nuhiŋmɛi tsɛ kɛjɛ mli, ni eyi kɛteke nɔ etsɔ faa tete. Ani eeenyɛ niyenii hu eduro, aloo eha emaŋ lɛ loo lo? No hewɔ lɛ, beni Yehowa nu lɛ, emli fu naakpa, eje la ewo Israel he, emli fu te shi ewo Israel naakpa. Ejaakɛ amɛheee Nyɔŋmɔ amɛyeee, ni amɛkɛ amɛhiɛ efɔ̃ɔ eyiwalaheremɔ hewalɛ lɛ nɔ. Kɛlɛ, efa ŋwɛi, ni egbele ŋwɛi agboi lɛ anaa, ni enɛ mana eshwie amɛnɔ koni amɛye. Eha amɛ ŋwɛi ŋmaa lɛ eko. Gbɔmɔ adesa ye ŋwɛi bɔfoi aniyenii. Eha amɛ niyenii babaoo amɛye amɛtɔrɔ. Eha bokã kɔɔyɔɔ tswa yɛ ŋwɛi. Eha wuoyigbɛ kɔɔyɔɔ lɛ tswa yɛ hewalɛ naa. Enɛ loo eshwie amɛnɔ tamɔ mlu, enɛ loofɔji hu tamɔ ŋshɔnaa shia. Eha loofɔji lɛ shwie shi yɛ amɛshitoohei lɛ teŋ kɛbɔle amɛwɔɔhei lɛ. Amɛye ni amɛtɔrɔ kɛteke nɔ, ejaakɛ eha amɛ nɔ ni baa amɛtsine lɛ. Shi amɛtsinebaa-nii lɛ nako eje amɛtsine, amɛmliyenii lɛ lolo, kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ mlifu lɛ te shi wo amɛ, ni egbe amɛteŋ oblaŋi lɛ, ni ji Israel oblahii kakalɔi lɛ. Enɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, amɛka he amɛfee esha. Enaakpɛɛnii lɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, amɛheee lɛ amɛyeee. No hewɔ lɛ, eha amɛwala sɛɛ fo tamɔ kɔɔyɔɔ. Amɛfii lɛ yi obɔ kɛ haomɔ. Kɛ ogbe amɛteŋ mɛi komɛi lɛ, fabii lɛ taoɔ esɛɛgbɛ. Amɛshwaa amɛhe, ni amɛtaoɔ Nyɔŋmɔ sɛɛgbɛ kɛ hiɛdɔɔ. Amɛkaiɔ akɛ Nyɔŋmɔ ji amɛbobaahe, ni Nyɔŋmɔ Ŋwɛi Flooflonyo lɛ ji amɛkpɔlɔ. Shi amɛhlɔ lɛ kɛ amɛdaaŋ wiemɔi, ni amɛmale amɛtsɔɔ lɛ. Amɛnyɛɛɛ amɛfi shi kɛye lɛ anɔkwa, amɛyeee ekɛ amɛteŋ kpaŋmɔ lɛ mli anɔkwa. Shi lɛ lɛ, akɛni mlitsɔlɔ ji lɛ hewɔ lɛ, ekɛ amɛnɔsha lɛ faa amɛ, ni ekpataaa amɛhiɛ. Bei pii lɛ emiɔ ŋɔɔ, ni ehaaa emli awo la kɛteke nɔ. Ekaiɔ akɛ adesai kɛkɛ ji amɛ, kɔɔyɔɔ ni hoɔ eyaa ni ekuuu esɛɛ ebaaa dɔŋŋ. Kwɛ shii abɔ ni amɛtse ehiɛ atua yɛ ŋa lɛ nɔ, ni amɛfee lɛ nidɔɔnii yɛ shia ŋa lɛŋ. Amɛka Nyɔŋmɔ nɔtoonɔtoo, ni amɛwo Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli la. Amɛhiɛ kpa ehewalɛ lɛ kɛ gbi ni ekpɔ̃ amɛ yɛ henyɛlɔ lɛ dɛŋ lɛ nɔ. Amɛhiɛ kpa ekadii lɛ ni efee yɛ Egypt, kɛ naakpɛɛ nibii lɛ yɛ Zoan ŋa lɛ nɔ lɛ anɔ. Eha amɛfai lɛ tsɔmɔ la, ni no hewɔ lɛ amɛnyɛɛɛ fai lɛ amli nu amɛnu. Eha ofɔii bashwie amɛnɔ, ni amɛyi amɛ, ni eha kɔkɔdɛnɛi hu kpata amɛhiɛ. Eha gɔgɔmii yi amɛŋmɔshinii, ni baalabii kpata amɛnitsumɔnii ahiɛ. Ekɛ nyɔŋmɔŋtɛi bibii kpata amɛwaintsei lɛ ahiɛ, ni ekɛ nyɔŋmɔŋtɛi wuji gbe amɛsikamɔɔ tsei lɛ. Ekpata amɛtsinai lɛ ahiɛ kɛ nyɔŋmɔŋtɛi, ni ekpata amɛtoi ahiɛ kɛ srawai. Eha emlifu ni naa wa lɛ, kɛ egrimɔ kɛ emlila kɛ ejaramɔ ba amɛnɔ. Eha bɔfoi fɔji asafo bakpata amɛhiɛ. Ekɔɔɔ efiliii kwraa, ni ekɛ mɔ ko mɔ ko he ekeee lɛ, shi ejɔɔ amɛnɔ eha gbele hela. Egbe Egyptbii akromɔbii fɛɛ, Ham shwiei akromɔbii lɛ fɛɛ hu lɛ. Ejie emaŋbii lɛ kɛje kpo tamɔ tooi, ni ekpala amɛ kɛnyiɛ shia ŋa lɛ nɔ tamɔ tooku. Ekpala amɛ shweshweeshwe, bɔ ni amɛsheee gbeyei. Shi ŋshɔ lɛ gbe amɛhenyɛlɔi lɛ, ni ekɛ amɛ ba gɔŋ krɔŋkrɔŋ nɛɛ nɔ, gɔŋ ni ekɛ hewalɛ shɔ̃ lɛ he. Eshwie majimaji lɛ yɛ amɛhiɛ, ni eja shikpɔŋ lɛ eha amɛ akɛ amɛgbɛfaŋ nii, ni eha Israel akutsei lɛ hi nɔ akɛ amɛshihilɛhe. Kɛlɛ, amɛka Nyɔŋmɔ, Ŋwɛi Flooflonyo lɛ, ni amɛtse ehiɛ atua, ni amɛyeee ekitai lɛ anɔ. Amɛgba afã, ni amɛyeee anɔkwa tamɔ bɔ ni amɛtsɛmɛi lɛ fee lɛ nɔŋŋ. Amɛtsu tamɔ gãi ni ekɔdɔ̃. Amɛkɛ hei grɔŋŋi lɛ wo emli la, ni amɛkɛ amɛmagai lɛ ha eye awuŋã. Nyɔŋmɔ mli wo la beni ena amagai lɛ, ni no hewɔ lɛ, ekwa Israel kwrakwra. Ekwa eshihilɛhe ni yɔɔ Shilo lɛ, ni ji buu mli ni ehi yɛ gbɔmɛi ateŋ lɛ. Eŋmɛ gbɛ ni henyɛlɔi shɔ̃ kpaŋmɔ adeka lɛ, enunyam kɛ ehewalɛ lɛ he okadi lɛ kɛtee. Emli wo lɛ diɛŋtsɛ emɛi lɛ la, ni eha amɛgboi yɛ klante naa. La kpata oblahii lɛ ahiɛ, ni amɛblayei lɛ, alaaa yookpeemɔ lala ko ahaaa amɛ. Amɛsɔfoi nyɔnyɔɔ yɛ klante naa, ni amɛkulafoi lɛ wooo yara amɛfooo amɛ. Kɛkɛ ni Nuŋtsɔ lɛ te shi tamɔ mɔ ko ni jɛ wɔ mli, okɛɛ kakalɔ ni daa eba ehiɛ. Eshwie ehenyɛlɔi lɛ, ewo amɛnaa nɔ hiɛgbele. Shi egbɛ Yosef shwiei lɛ eshwã, ni eŋɔɔɔ Efraim akutso lɛ hu. Shi moŋ eŋɔ Yuda akutso lɛ, Zion gɔŋ lɛ ni esumɔɔ lɛ. Ehe krɔŋkrɔŋ lɛ yɛ jɛi tamɔ shihilɛhe ni yɔɔ ŋwɛi amli ŋwɛi lɛ. Eto lɛ ema shi shiŋŋ tamɔ ebɔ je lɛ diɛŋtsɛ lɛ. Eha lɛ etsulɔ David, eŋɔ lɛ kɛjɛ ŋa lɛ nɔ. Ekpala lɛ kɛjɛ toiyei ni haa fufɔ lɛ asɛɛ, koni ebakpala emaŋ Israelbii, Israelbii ni ji egbɛfaŋnɔ lɛ. David jie etsui fɛɛ kɛle amɛ, ni ekɛ ŋaa kpakpa kpala amɛ. Lala 79. Maŋ lɛ kpɔmɔ he sɔlemɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, jeŋmajiaŋbii ebabote oshikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛbule osɔlemɔ we krɔŋkrɔŋ lɛ, ni amɛfee Yerusalem koikoi. Amɛkɛ otsuji lɛ agbohii ha ŋwɛi loofɔji ni amɛye. Amɛkɛ omɛi krɔŋkrɔŋi lɛ agbohii ha shikpɔŋ lɛ nɔ kooloi. Amɛshwie omɛi lɛ ala shi tamɔ nu kɛbɔle Yerusalem, ni anaaa mɔ ko mɔ ko po afu amɛ. Wɔhewɔ maji lɛ miibɔ wɔ ahora, amɛŋmɔɔ wɔ ni amɛyeɔ wɔhe fɛo. Ao Yehowa, mɛɛ be yinɔ omli aaafu kɛyashi? Ani omli aaafu kɛya naanɔ lo? Ani owuŋayeli atso tamɔ la lo? Okɛ omlila lɛ atutu maji ni leee bo lɛ, kɛ maŋtsɛyelii fɛɛ ni jaaa bo lɛ, ejaakɛ amɛgbe omaŋbii, Israelbii lɛ, ni amɛfee amɛshihilɛhe lɛ amaŋfɔ. Kaakwɛ wɔ blematsɛmɛi lɛ anishaianii lɛ ahewɔ ni ogbala wɔ toi. Naa wɔ mɔbɔ, ni oba wɔŋɔɔ mra, ejaakɛ aba wɔ shi naakpa. Ao wɔyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ, ogbɛi lɛ hiɛnyam hewɔ lɛ, heremɔ wɔyiwala. Ni okɛ wɔhe eshai lɛ afa wɔ yɛ ogbɛi lɛ hewɔ. Mɛni hewɔ esa akɛ maji lɛ akɛɛ akɛ, Nɛgbɛ amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ? Ha majimaji lɛ ale, ni ha wɔ hu wɔna kɛ wɔhiŋmɛi, nɔ owele ni obaatɔ yɛ otsuji lɛ ala shi ni ashwie lɛ hewɔ. Bo gboklɛfoi lɛ ŋtsɔidɔɔmɔi atoi, ni yɛ ohewalɛ lɛ naa lɛ, heremɔ mɛi ni abu amɛ gbele fɔ lɛ ayiwala. Ao Nuŋtsɔ, ahora ni maji ni yɔɔ wɔmasɛi ebɔ bo lɛ, bɔ ohe nakai toi kpawo oshaka amɛtsitsi. Kɛkɛ lɛ, wɔ, owebii, olɛɛhe lɛ toi lɛ, wɔɔda bo shi kɛaatee naanɔ, ni wɔɔgba onifeemɔi lɛ wɔtsɔɔ kɛjie oyi kɛjɛ yinɔ kɛyashi yinɔ. Lala 80. Israel shitee ekoŋŋ he sɔlemɔ. Ao Israel kplalɔ, bo toi, bo ni okpla Yosef tamɔ toku, bo ni ota kerubim anɔ, baajie ohe shi faŋŋ otsɔɔ yɛ Efraim kɛ Benyamin kɛ Manase hiɛ. Tɛɛmɔ ohewalɛ lɛ shi ni oba obahere wɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, okɛ wɔ ato wɔtoohe lɛ ekoŋŋ. Naa wɔ mɔbɔ koni wɔyi ana wala. Ao Yehowa, tai a-Nyɔŋmɔ, kɛyashi mɛɛ beyinɔ po ni omlifu aaajɛlɛ awo omaŋ, ni oboŋ omaŋbii asɔlemɔ toi? Oha yaafo tsɔ amɛdaaŋ ŋmaa, ni oha yaafonu pii tsɔ amɛnu ni amɛnu. Oha wɔhewɔ maji lɛ pele wɔshikpɔŋ lɛ he, ni wɔhenyɛlɔi lɛ ŋmɔ wɔ. Ao tai a-Nyɔŋmɔ, okɛ wɔ ato wɔtoohe lɛ ekoŋŋ. Naa wɔ mɔbɔ koni wɔyi ana wala. Wɔba tamɔ weintso kɛjɛ Egypt. Oshwie maji lɛ ni obatɛo wɔ yɛ jɛi. Osaa shikpɔŋ oha lɛ. Otsɛrɛ fai kɛtee shikpɔŋ tɔɔ, ni ekpele shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Ehɔɔŋ lɛ ha gɔji lɛ anɔ, ni eniji lɛ ha tsɛrɛnuri wuji lɛ anɔ. Ekpɛ eniji lɛ amli kɛyamɔ Mediterenia ŋshɔ lɛ, aahu kɛyanina Eufrate faa lɛ. Mɛni hewɔ mɔ okumɔ weintso lɛ he afabaŋ lɛ, ni mɛi fɛɛ ni hoɔ tserɛɔ enɔ yibii nɛɛ? Batafo jeɔ koo mli ebakpataa hiɛ, ni ŋaŋ kooloi hu miiye yibii. Ao tai a-Nyɔŋmɔ, kwɛmɔ wɔ. Jɛɛ ŋwɛi okwɛ ni ohere omaŋbii ayiwala. Ba koni obabaa weintso lɛ ni otɛo yɛ ohewalɛ naa lɛ yi. Wɔhenyɛlɔi lɛ ema enaa la amɛshã, ni amɛto amɛfɔ shi. Tsɔ ohiɛ owo amɛ kɛ mlifu, koni okpata amɛhiɛ. Baamɔ omaŋbii ni ji owebii ni bo diɛŋtsɛ ohala lɛ ayi. Maŋ ni oha ena hewalɛ lɛ, kɛkɛ lɛ wɔkpaleŋ yɛ osɛɛ dɔŋŋ. Ha wɔyi ana wala ni wɔjɔɔ bo, Ao Yehowa tai a-Nyɔŋmɔ. Okɛ wɔ ato wɔtoohe lɛ ekoŋŋ ni ona wɔ mɔbɔ, koni wɔyi ana wala. Lala 81. Gbijurɔyeli lala. Nyɛlaa waa nyɛhaa Nyɔŋmɔ, mɔ ni ji wɔhewalɛ lɛ. Nyɛbɔa oshe kɛ nyamɔ nyɛhaa Yakob Nyɔŋmɔ lɛ. Nyɛwoa lala, nyɛtswaa ŋoŋo. Nyɛkɛ saŋku kɛ obɛnta atswaa lala kɛ ŋɔɔmɔ. Nyɛkpaa tɛtrɛmantrɛ yɛ wɔgbijurɔyeli gbi lɛ nɔ, beni nyɔɔŋ hee eje, kɛ be hu ni nyɔɔŋ lɛ eye emuu, ejaakɛ eji akpɔ ha Israel, akpɔ ni jɛ Yakob Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ. Eŋɔ ha Israelbii lɛ, beni ete shi ewo Egypt shikpɔŋ lɛ. Minu gbee ko ni mileee kɛɛ akɛ, miwo jatsu lɛ yɛ nyɛkɔŋji anɔ, ni mijie nyɛniji yɛ kɛntɛŋ he. Nyɛhaomɔ mli lɛ, nyɛtsɛ mi, ni mihere nyɛ. Mihere nyɛ yɛ ŋwɛishiimɔhe lɛ. Mika nyɛ mikwɛ yɛ Meriba nu lɛ he. Ao mimaŋbii, nyɛboa toi, be mli ni mibɔɔ nyɛ kɔkɔ. Ao Israel, mina ni obo mi toi. Nyɔŋmɔ kroko ko kwraa akahi nyɛteŋ. Nyɛkajaa maŋsɛɛ nyɔŋmɔ ko kwraa. Miji Yehowa, nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni jie nyɛ kɛjɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Gbɛɛ odaaŋ hatoo, ni mawo lɛ obɔ maha o. Shi mimaŋ lɛ booo migbee toi. Israel baaa ehe shi ehaaa mi. No hewɔ lɛ, miŋmɛɛ amɛhe koni amɛhi shi yɛ amɛtsui walɛ lɛ mli, koni amɛhi shi bɔ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛsumɔɔ. Mina ni mimaŋ lɛ bo mi toi, ni Israel ba ejeŋ bɔ ni mi mitaoɔ. Kulɛ etsɛŋ ni mibaaba amɛhenyɛlɔi lɛ shi, ni maye amɛhenyɛlɔi lɛ fɛɛ anɔ. Mɛi ni nyɛɔ Yehowa lɛ aaaba abakoto lɛ, ni amɛtoigbalamɔ lɛ aaaka he aya nɔ kɛaatee naanɔ tɔɔ. Malɛ nyɛ kɛ ŋmaa kpakpa fe fɛɛ, ni maha nyɛ tɛsaa mli wo, ni nyɛye nyɛtɔrɔ. Lala 82. Nyɔŋmɔ nɔyelɔ kpele lɛ. Naa Nyɔŋmɔ ta ŋwɛi gwabɔɔ wulu lɛŋ. Eta nyɔŋmɔi lɛ ateŋ eekojo. Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ nyɛaaye toikɔdɔmɔ sane, ni nyɛaakwɛ mɛi fɔji ahiɛaŋ kɛyashi? Nyɛyea ohiafo kɛ awusa asane nyɛhaa amɛ. Nyɛfaa nɔnalɔ kɛ mɔ ni bɛ mɔ ko lɛ he. Nyɛherea gbɔjɔlɔ kɛ mɔ ni efi lɛ lɛ. Nyɛjiea amɛ yɛ yiwalɔi adɛŋ. Amɛneee nii lɛ, amɛnuuu nii ashishi hu. Dujiaŋ amɛnyiɛ, ni jalɛ saneyeli eta yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Mi lɛ mikɛɛ akɛ, nyɔŋmɔi ji amɛ. Ŋwɛinyo lɛ bii ji nyɛ bluublu kwa. Kɛlɛ, nyɛbaagboi tamɔ gbɔmɛi adesai gboiɔ. Nyɛbaanyɔnyɔɔ tamɔ abladei kɛ ekomɛi nɔŋŋ. Ao Nyɔŋmɔ, ba, ba ni obaye je lɛ nɔ, ejaakɛ majimaji lɛ fɛɛ lɛ onɔ ni. Lala 83. Israel henyɛlɔi anɔ kunimyeli he sɔlemɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, kaafee dioo, kaamua onaa ni kaafee kpoo, Naa Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ naa, ohenyɛlɔi lɛ miifee hoo, mɛi ni he tsɔ̃ɔ bo lɛ miihole amɛhe nɔ. Amɛyaa omaŋ lɛ yinɔ apam yɛ ŋaa mli. Amɛkpaŋɔ mɛi ni obuɔ amɛhe lɛ ayinɔ. Amɛkɛɔ akɛ, Nyɛbaa koni wɔkpata amɛhiɛ, koni amɛkafee maŋ dɔŋŋ, ni akakai Israel gbɛi lɛ dɔŋŋ. Naa, amɛkpaŋ, amɛfee gbee kome, amɛkpaŋ oyinɔ. Edombii lɛ kɛ Ishmaelbii lɛ kɛ Moabbii lɛ kɛ Hagarbii lɛ kɛ Gebalbii lɛ kɛ Amonbii lɛ kɛ Amalekbii lɛ kɛ Filistibii lɛ kɛ Tirobii lɛ hu. Asiriabii lɛ hu eyafata amɛhe. Amɛwo mli nine amɛha Lot shwiei lɛ. Feemɔ amɛ tamɔ bɔ ni ofee Midianbii lɛ kɛ Sisera kɛ Yabin lɛ yɛ Kishon faa lɛ naa lɛ, mɛi ni akpata amɛhiɛ yɛ Endor ni amɛtsɔ tumu amɛha shikpɔŋ. Feemɔ amɛlumɛi lɛ tamɔ ofee Oreb kɛ Zeeb lɛ. Ye amɛlumɛi lɛ fɛɛ anɔ kunim tamɔ ofee Zeba kɛ Zalmuna, mɛi ni kɛɛ akɛ, Nyɛhaa wɔŋɔa Yehowa ŋa shikpɔŋ lɛ wɔfea wɔnɔ lɛ. Ao mi-Nyɔŋmɔ, gbɛɛ amɛ oshwã tamɔ lasuogbele mlu, tamɔ tutu yɛ kɔɔyɔɔ naa. Bɔ ni la shãa koo wiɛɛ, bɔ ni lalilɛi maa gɔji anaa la lɛ, nakai okɛ ahum ashwie amɛ, ni okɛ kɔɔyɔɔ ni naa wa lɛ awo amɛhe gbeyei. Ha amɛhiɛ agboi, bɔ ni afee ni amɛtao bo, Yehowa, osɛɛgbɛ. Ha amɛhiɛ agboi, koni amɛye hejaramɔ kɛya naanɔ. Ha amɛgboi kɛ hiɛgbele. Ha amɛna amɛle akɛ bo, mɔ ni ogbɛi ji Yehowa lɛ, bo pɛ ji Ofe yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Lala 84. Shwɛ ni ashweɔ Nyɔŋmɔ we lɛ. Yehowa Taiatsɛ, kwɛ bɔ ni osɔlemɔwe lɛ yɔɔ akɔnɔ ha. Misusuma hiɛ miitse Yehowa kpoi lɛ anɔ. Hiɛtserɛ lɛ haa misusuma tɔɔ biti po. Mikɛ mitsui kɛ migbɔmɔtso fɛɛ laa kɛ miishɛɛ haa Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ. Aflimata po naa eshihilɛhe, ni nyɔŋmɔbi tɛte hu naa etsu he ni ekɛ ebii aaato yɛ afɔleshaa latɛi lɛ ahe. Ao Yehowa Taiatsɛ, mimaŋtsɛ kɛ mi-Nyɔŋmɔ, kwɛ bɔ ni mɛi ni hiɔ owe lɛ yɔɔ miishɛɛ ha, ni amɛlaa daa kɛjieɔ oyi. Ajɔɔ mɛi ni odɛŋ amɛhewalɛ jɛɔ, mɛi ni gbɛfaa kɛyaa Zion gɔŋ lɛ nɔ kã amɛtsui nɔ. Kɛji amɛnyiɛ bakajɔɔ lɛŋ kɛmiiho lɛ, amɛhaa jɛi tsɔɔ nuhiŋmɛi, ni agbiɛnaa nu taraa shi yɛ jɛi. Amɛnyiɛɔ ni amɛhewalɛ nɔ gbɔɔɔ. Amɛyanaa nyɔŋmɔi amli Nyɔŋmɔ lɛ yɛ Zion. Ao Yehowa, Taiatsɛ Nyɔŋmɔ, bo misɔlemɔ lɛ toi. Ao Yakob Nyɔŋmɔ, feemɔ toi oha mi. Ao Nyɔŋmɔ, jɔɔmɔ wɔmaŋtsɛ lɛ, jɔɔmɔ mɔ ni ofɔ lɛ mu lɛ. Gbi kome too shihilɛ yɛ osɔlemɔwe lɛ, ehi fe gbii 1000 ni aaaye yɛ he kroko. Masumɔ matsɔ shinaa naabulɔ yɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ, fe nɔ ni mahi ofɔŋfeelɔi awe mli. Ejaakɛ Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ, hulu kɛ tsɛŋ fɛɛ ji lɛ. Eduroɔ mɔ, ni ewoɔ mɔ hiɛ nyam. Mɛi ni feɔ nɔ ni ja gbɛ lɛ, Yehowa kamaaa amɛ nɔ kpakpa ko nɔ kpakpa ko. Ao Yehowa Taiatsɛ, ajɔɔ gbɔmɔ ni kɛ ehiɛ fɔɔ onɔ lɛ. Lala 85. Sɔlemɔ ha maŋ ejurɔyeli. Yehowa, ona shikpɔŋ lɛ mɔbɔ, oha Israel esaa eshwere ekoŋŋ. Okɛ omaŋ lɛ he eshai lɛ efa amɛ, ni okɛ amɛtɔmɔi lɛ fɛɛ efa amɛ. Ofo omli ni fu amɛ lɛ sɛɛ, ni oŋmɛɛ omlila kpele lɛ he. Ao, wɔyiwalaherelɔ Nyɔŋmɔ, ŋɔɔ wɔ oto wɔtoo he ekoŋŋ, ni ofo omli ni efu wɔ lɛ sɛɛ. Aso omli aaafu wɔ kɛaatee naanɔ? Ookã omlifu lɛ he kɛaaya yinɔi fɛɛ nɔ? Aso ohaŋ wɔyi ana wala ekoŋŋ, koni omaŋ lɛ anya kɛkafo bo? Ao Yehowa, ha wɔna osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ, ni oha wɔyi ana wala. Ha mabo nɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ aaawie toi, ejaakɛ ekɛ emaŋ lɛ kɛ ehetselɔi lɛ kɛ mɛi ni kuɔ amɛsɛɛ kɛbaa eŋɔɔ kɛ amɛtsui fɛɛ lɛ baawie hejɔlɛ wiemɔ. Lɛɛlɛŋ, efee klalo kɛbaahere mɛi ni sheɔ lɛ gbeyei lɛ ayiwala, koni anunyam ahi wɔshikpɔŋ lɛ nɔ. Suɔmɔ ni tsakeee kɛ anɔkwayeli baakpe, ni jalɛ kɛ toiŋjɔlɛ aaafua amɛhe atuu. Anɔkwayeli aaakwɛ kɛaajɛ shikpɔŋ, ni jalɛ aaajɛ ŋwɛi egboo ehiɛ shi ekwɛ. Hɛɛ, Yehowa aaaŋɔ nɔ kpakpa eha, ni wɔshikpɔŋ lɛ aaaba nii babaoo. Jalɛ saneyeli aaatsɔ Yehowa hiɛ eba, ni ebaasaa gbɛ eha lɛ. Lala 86. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Ao Yehowa, gbo otoi shi oha mi, ni oha mi hetoo, ejaakɛ ohiafo ji mi, ni efi mi. Baamɔ miwala yi, ejaakɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishelɔ ji mi. Heremɔ otsulɔ ni hiɛ ka onɔ lɛ yiwala. Ao Nuŋtsɔ, bo ji mi-Nyɔŋmɔ, naa mi mɔbɔ, ejaakɛ bo mibolɔɔ mitsɔɔ daa jenamɔ. Ha otsulɔ susuma mii ashɛ, ejaakɛ Nuŋtsɔ, bo misɔleɔ mitsɛɔ. Ao Nuŋtsɔ, ejaakɛ ohi, ni oŋɔɔ tɔmɔ ofaa, ni suɔmɔ ni osumɔɔ mɛi fɛɛ ni sɔleɔ tsɛɔ bo lɛ fa babaoo. Ao Yehowa, feemɔ toi oha misɔlemɔ, ni obo mifaikpamɔ bolɔmɔ toi. Mihaomɔ gbi nɔ lɛ, mibolɔɔ mitsɛɔ bo, ejaakɛ ohereɔ mi nɔ. Ao Nuŋtsɔ, nyɔŋmɔi lɛ ateŋ eko eko bɛ ni tamɔ bo, ni nitsumɔ ko nitsumɔ ko bɛ ni kɛ onitsumɔ yeɔ hegbɔ. Ao Nuŋtsɔ, jeee majimaji fɛɛ ni bo obɔ lɛ aaaba abakoto bo, ni amɛbaawo ogbɛi lɛ hiɛ nyam. Ejaakɛ oji agbo, ni ofeɔ naakpɛɛ nii, bo kome pɛ ji Nyɔŋmɔ. Ao Yehowa, tsɔɔmɔ mi bɔ ni miba mijeŋ miha, koni maba mijeŋ yɛ anɔkwale lɛ naa. Ha mi kɛ mitsui muu lɛ fɛɛ tswɛm ashe bo gbeyei. Ao Nuŋtsɔ mi-Nyɔŋmɔ, miida bo shi kɛ mitsui fɛɛ, ni mawo ogbɛi lɛ hiɛ nyam kɛaatee naanɔ, ejaakɛ osuɔmɔ kpele ni sɛɛ efooo lɛ fa ha mi. Ohere misusuma kɛjɛ gbohiiajeŋ tɔɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, hewolɔi ete shi ewo mi, yiwalɔi asafo miitao misusuma sɛɛgbɛ, ni amɛkwɛɛɛ bo kwraa. Ao Nuŋtsɔ, shi bo lɛ, Nyɔŋmɔ musuŋtsɔlɔ kɛ durolɔ ji o. Omli fuuu mra, ni osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ anɔkwayeli lɛ fa babaoo. Kwɛmɔ mi ni oduro mi, ŋɔɔ hewalɛ oha otsulɔ. Heremɔ oweyoo bi lɛ yiwala. Too mi suɔmɔ ni okɛsumɔɔ mi lɛ he okadi ko, koni mɛi ni nyɛɔ mi lɛ ana, ni amɛhiɛ agboi, ejaakɛ bo, Yehowa, oye obua mi, ni oshɛje mimii. Lala 87. Yerusalem yijiemɔ. Gɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ maŋ ni Nuŋtsɔ lɛ to lɛ ma. Yehowa sumɔɔ Yerusalem maŋ lɛ fe Israel shihilɛhei fɛɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ maŋ, agbaa ohe anunyam saji lɛ. Matsi Egypt kɛ Babilon ta mafata maji ni le mi lɛ ahe. Makane Filistibii kɛ Tirobii kɛ Kush mafata mɛi ni yɔɔ Yerusalem lɛ ahe, ejaakɛ amɛaakɛɛ akɛ, mɔ nɛɛ lɛ, lɛ lɛ, jɛi afɔ lɛ yɛ. Shi Zion lɛ, aaakɛɛ yɛ ehe akɛ, majimaji fɛɛ anɔ bii yɛ, ni jɛi afɔ amɛ yɛ. Ni Ŋwɛinyo lɛ diɛŋtsɛ baaha ema shi shiŋŋ. Yehowa aaaŋmala maŋ lɛŋ bii agbɛi ewo woloŋ akɛ Yerusalembii. Mɛi ni laa kɛ mɛi ni joɔ fɛɛ aaakɛɛ akɛ, Wɔjɔɔmɔi fɛɛ kwa jɛɔ Zion. Lala 88. Aafo atsɛ yelikɛbuamɔ. Ao Yehowa, miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ, nyɔɔŋ kɛ shwane fɛɛ lɛ mibolɔɔ yɛ ohiɛ. Ha misɔlemɔ ashɛ ohiɛ, gbo otoi shi oha mibolɔmɔ lɛ. Ejaakɛ haomɔi babaoo eba minɔ, ni miwala miibɛŋkɛ gbohiiaje. Abuɔ mi ashiɔ mɛi ni yaa gbohiiaje anɔ. Mihewalɛ fɛɛ etã. Mitamɔ mɛi ni akwa amɛ yɛ gbohii ateŋ lɛ eko. Mitamɔ mɛi ni nyɔnyɔɔɛ ni amɛkamɔ amɛgbonyo buiaŋ. Tamɔ mɛi ni ohiɛ ekpa amɛnɔ kwraa lɛ eko. Ejaakɛ obɛ wamɔ ko ni okɛbaawa amɛ dɔŋŋ. Otsɛ mi ofɔ gbonyobu kwɔŋkwɔŋ lɛŋ, he ni miikwɔ ni ewo duŋ kpii lɛ. Omlifu lɛ kã minɔ, ni oha ŋshɔkei lɛ fɛɛ ekumɔ eshwie minɔ. Oha minanemɛi ekwa mi, oha mitsɔ musumɔ miha amɛ. Aŋa miyi koni mikanyɛ kpo mije. Awerɛho eha mihiŋmɛii eshuu. Ao Yehowa, mibolɔɔ mitsɛɔ bo daa gbi, ni mikpaa minijiaŋ mli mihaa o. Ani ofeɔ naakpɛɛ nii ohaa gbohii lo? Ani sisai teɔ shi amɛjieɔ oyi lo? Ani agbaa omlihilɛ ni sɛɛ efooo lɛ he sane yɛ gbonyobu mli lo? Aloo awieɔ onɔkwayeli lɛ he yɛ he ni hiɛkpatamɔ yɔɔ? Ani anaa onaakpɛɛ nii yɛ he ni ewo duŋ lo? Aloo akaiɔ oyiwalaheremɔ lɛ yɛ shikpɔŋ ni hiɛ kpaaa nii anɔ yɛ nɔ lɛ? Ao Yehowa, mi lɛ mibolɔɔ mitsɛɔ bo, daa leebi maŋkpa lɛ misɔleɔ mitsɛɔ bo. Ao Yehowa, mɛɛba otsɛ mi ofɔ? Mɛɛba ni okɛ ohiɛ etee mi? Kɛjɛ migbekɛbiiashi beebe lɛ, minii yɛ mɔbɔ, ni miihe magbo. Ohe ŋmiŋmi emɔ mi, ni mijijaaa. Omlifu ni naa wa lɛ esu mi. Ohe ŋmiŋmi ekpata mihiɛ. Gbi muu fɛɛ lɛ, ohe ŋmiŋmi lɛ ebɔle mihe tamɔ nu afua. Efo mihe sa kɛkpe. Oha shieŋtsɛmɛi kɛ nanemɛi fɛɛ ekwa mi, ni duŋ pɛ ji minaanyo ni eshwɛ. Lala 89. Maŋ amanehulu be mli lala. Ao Yehowa, mala osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ he lala kɛya naanɔ fɛɛ. Mikɛ minaabu baajaje anɔkwayeli lɛ matsɔɔ yinɔi fɛɛ. Ejaakɛ osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ yɛ kɛmiiya naanɔ, ni onɔkwayeli lɛ ma shi shiŋŋ tamɔ ŋwɛi. Okɛɛ akɛ, mikɛ mɔ ni mihala lɛ ekpaŋ. Mika mitsulɔ David kita akɛ, oshwiei ji mɛi ni baaye maŋtsɛ kɛya naanɔ fɛɛ, ni maha omaŋtsɛsɛi lɛ ama shi kɛya yinɔi fɛɛ. Ao Yehowa, ha ŋwɛi ajie onaakpɛɛ nii yi, ni mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ ajie onɔkwayeli lɛ hu yi yɛ asafo lɛ mli. Ejaakɛ namɔ yɔɔ atatuaŋ ni ekɛ bo Yehowa ye egbɔ? Ŋwɛibii lɛ ateŋ namɔ yɔɔ ni etamɔ Yehowa? Nyɔŋmɔ ni asheɔ lɛ gbeyei yɛ mɛi krɔŋkrɔŋi agwabɔɔ lɛŋ. Nyɔŋmɔ kpeteŋkple ni he yɔɔ gbeyei fe mɛi fɛɛ ni bɔle lɛ kɛkpe lɛ. Ao Yehowa Nyɔŋmɔ Taiatsɛ, ao, namɔ ji hewalɛtsɛ tamɔ bo Yehowa? Onɔkwayeli ebɔle ohe kpula kɛkpe. Oye ŋshɔ grimɔ nɔ hewalɛ. Kɛji emli ŋshɔkei lɛ hole amɛhe nɔ lɛ, bo ojɔɔ amɛhe. Otsɛrɛ Rahab ni ji ŋshɔŋ kooloo ayiwalɔ lɛ mli, ni ogbe lɛ, ni okɛ ohewalɛ kpeteŋkple lɛ gbɛ ehenyɛlɔi lɛ oshwa. Ŋwɛi lɛ onɔ ni, ni shikpɔŋ lɛ hu onɔ ni. Je lɛ kɛ emli nibii fɛɛ lɛ, bo nɔŋŋ obɔ. Bo obɔ kooyi kɛ wuoyi fɛɛ. Tabor gɔŋ lɛ kɛ Hermon gɔŋ lɛ fɛɛ kɛ miishɛɛ jieɔ ogbɛi lɛ yi. Okɔɔjiaŋ wa waa, onine shi wa naakpa. Ohewalɛ lɛ nɔ kwɔ gojoo, omaŋtsɛyeli lɛ ato shishi ama jalɛ kɛ jalɛ saneyeli nɔ. Anaa suɔmɔ kɛ anɔkwayeli yɛ onɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli. Ajɔɔ mɛi ni le gbijurɔyeli lala lɛ, mɛi ni baa amɛjeŋ bɔ ni sa bo, Yehowa, ohiɛ lɛ. Mɛi ni amɛmli filiɔ amɛ gbii muu fɛɛ yɛ ogbɛi lɛ hewɔ, ni amɛkafoɔ ojalɛ lɛ, ejaakɛ bo ji amɛhewalɛ lɛ nyam. Odromɔ haa wɔyeɔ kunim, ejaakɛ bo, Yehowa, ji mɔ ni fã wɔhe lɛ, ni bo, Israel Nyɔŋmɔ Krɔŋkrɔŋ, bo owo maŋtsɛ oha wɔ. Nyɔŋmɔ wo David shi. Blema ko lɛ, okɛ otsuji anɔkwafoi lɛ wie yɛ ninaa mli akɛ: Miye mibua kakalɔ ko, miŋɔ mɔ ko yɛ maŋbii lɛ ateŋ ni miwo enɔ. Mina mitsulɔ David, mifɔ lɛ mimu krɔŋkrɔŋ lɛ mikɛto lɛ maŋtsɛ. No hewɔ lɛ, minine aaahi emli daa, mihewalɛ lɛ aaaha efi shi. Ehenyɛlɔ nine tsɔŋ enɔ kɔkɔɔkɔ, yiwalɛ ko yeŋ enɔ kunim. Mibaakpata ehenyɛlɔi ahiɛ yɛ ehiɛ, ni mibaatswa mɛi ni nyɛɔ lɛ lɛ nii. Maye lɛ anɔkwa, ni masumɔ lɛ kɛ misuɔmɔ ni tsakeee lɛ, ni migbɛi lɛ hewɔ lɛ, ehewalɛ lɛ nɔ aaakwɔ. Mibaagbele emaŋtsɛyeli lɛ mli kɛjɛ Mediterranean ŋshɔ lɛ naa kɛyamɔ Eufrate faa lɛ. Eeebo ni eeekɛɛ mi akɛ: Bo ji mitsɛ, kɛ mi-Nyɔŋmɔ, kɛ mihebuu tɛsaa. Mafee lɛ mikromɔbi kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ ateŋ mɔ wulu fe fɛɛ. Majɛ misuɔmɔ ni tsakeee lɛ mli mana lɛ mɔbɔ kɛaatee naanɔ, ni mikɛ lɛ teŋ kpaŋmɔ lɛ aaama shi shiŋŋ. Maha eseshi ahi shi daa, ni emaŋtsɛsɛi lɛ aahi shi beiaŋ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ yɔɔ nɛɛ. Kɛji eshwiei lɛ kwa mimla lɛ, ni amɛbaaa amɛjeŋ yɛ mikpɔi lɛ anaa, kɛji amɛbuleee mikpɔi lɛ, ni amɛyeee mikitai lɛ anɔ lɛ, no lɛ mikɛ dade tete aaagwao amɛ yɛ amɛtɔmɔi ahewɔ, ni mikɛ kplebii aaayi amɛ yɛ amɛnishaianii lɛ ahewɔ. Kɛlɛ, misuɔmɔ ni tsakeee ni miyɔɔ ha David lɛ sɛɛ efoŋ, ni shi ni miwo lɛ lɛ, mikwaŋ. Mikuŋ mikɛ lɛ teŋ kpaŋmɔ lɛ mli, ni nɔ ni eje minaa lɛ, mikpaleŋ. Mina mikɛ migbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ eka mihe kita momo. Milakaŋ David. Eshwiei aaahi shi daa kɛaatee naanɔ, ni emaŋtsɛsɛi lɛ aaahi shi gbii abɔ ni hulu teɔ shi ni enyɔɔ shi nɛɛ. Eeehi shi kɛya naanɔ tamɔ nyɔɔŋtsere, ni eeeye odase yɛ ŋwɛi kɛya naanɔ. Maŋtsɛ butumɔ he ŋkɔmɔyeli. Shi agbɛnɛ okwa lɛ, ni otsɛ lɛ ofɔ. Omli efu mɔ ni ofɔ lɛ mu lɛ. Oku okɛ otsulɔ teŋ kpaŋmɔ lɛ mli. Okɛ ekekre lɛ eshwishwa shikpɔŋ ni obule lɛ. Okumɔ emaŋ lɛ he gbogbo lɛ oshwie shi, ni ofee emɔji lɛ koikoi. Mɛi fɛɛ ni hoɔ lɛ haa enii, ni ehe gbɔmɛi tete bɔɔ lɛ ahora. Oha ehenyɛlɔi anine etsɔ enɔ, oha ehenyɛlɔi fɛɛ mli nya. Oha eklante lɛ naa fee kutushii yɛ ta mli, ni owaaa lɛ yɛ ta naa. Oshɔ maŋtsɛyeli tsi lɛ yɛ edɛŋ, ni oŋɔ emaŋtsɛsɛi lɛ otswa shi. Oha esha egbɔ, oha hiɛgbele loo lɛ. Kpɔmɔ he sɔlemɔ. Ao Yehowa, kɛyaashi mɛɛ be? Ooŋɔ ohe otee kɛyaashi naanɔ lo? Mɛɛ be omlifu lɛ aaatso tamɔ la kɛyashi? Ao Nuŋtsɔ, kaimɔ akɛ gbɔmɔ wala be shɛɛɛ nɔ ko nɔ ko, ni obu adesa akɛ yaka nɔ ko kɛkɛ. Mɛɛ adesa yɔɔ jeŋ, ni lɛ lɛ esaŋ enaaa gbele? Namɔ aaanyɛ ehe ehere yɛ gbohiiajeŋ dɛŋ? Nuŋtsɔ, nɛgbɛ oblema suɔmɔ ni tsakeee lɛ yɔɔ? Nɔ ni ojɛ onɔkwayeli lɛ mli okã David he kita lɛ? Ao Nuŋtsɔ, kaimɔ bɔ ni abɔɔ otsulɔ ahora haa lɛ, bɔ ni mɛi adɛŋ ahorabɔɔ haa migbigbiliɔ mimli lɛ. Ao Yehowa, ohenyɛlɔi lɛ bɔɔ mɔ ni ofɔ lɛ mu lɛ ahora. Amɛbɔɔ lɛ ahora yɛ he fɛɛ he ni etsɔɔ kɛhoɔ. Yijiemɔ aha Yehowa kɛya naanɔ. Amen. Amen.